Primero nos metemos en iniciar, luego equipo. Luego de estar en equipo le damos disco local. Una vez decantando disco local, le damos archivo de programa y buscamos. A mí no me saldrá porque no lo tengo descargado. Bueno, esto ha sido todo por hoy. Y si quieren más videos, suscríbanse a mi canal. Chao.